енді сіздерге теңселме деген келді, бейсенбінің теңселмегі есім. Теңселме деген күй. Бұл бейсенбінің дедіңіз бе? Бейсенбінің. Бұл теңселме деген күй кейбір жерлерде әділетсіздік жағдай болған кезде теріс қағыс сөйлеп, теңселіп сөйлегеннен кейін теңселме деп күй шығарыпты бұл кісі. Ол кейбір даулар теріс қағыс бұрып әкеткен. Соқтан соңған қаратып, сен сөйлесең жүзі сөйлес. Теңселтпе деген сөз ғой. Теңселме, сен екі жағына теңселме. Әділет сөйле деп теңселме күйін шығарған бұл.